Ku mazina nitwa Yowasi Ndayisenga. Yesu abahezagire. Yesu abahezagire. Hanyuma twagomba dusoma ijambo ry'Imana iri mu gitabo c'abacamanza igice ni 1 umurongo wa 12 turagiye gusoma mu izina rya Yesu. Abacamanza igice ca mbere murongo wa 12 niho tugiye kuraba uyu murongo w'ijambo ry'Imana dusangira. None rero turagiye gusoma Abacamanza igice ca mbere ku murongo wa 12. Haravuga ngo Karebu aravuga ati umuntu azotera Ikeriyati Seferi akahanesha nzomushingira umwana wanje Akisa. Otiniyeli mwene Kenazi murumuna wa Karebu arahanesha araheza amushingira umukobwa wiwe Akisa. Maze agishikiye umugabo wiwe aramwinginga ngo asabe sitongo. Akisa ava ku ndogoba yiwe. Karebu aramubaza tugomba iki? Aramwishura ati ntabara ungabire ko wandungitse mu gihugu cumye mpa n'amariba y'amazi. Nuko Karebu amuha amariba yo haruguru nayo hepfo. N'iri jambo ry'Imana. Yesu abahezagire cyane. Mani bahezagire. N'iri jambo numvise mu mutima twovugana muri kano gatondo. Ni iki gihe uyu Karebu bari mu rugamba, bari mu ntambara. Hanyuma rero arasezerana isezerano aravuga ati uzonesha, umuntu azogwana urugamba kanesha, jewe ndi Karebu nzomuha agashimwe. Dushimire Yesu. Yesu abahezagire. Ati nta kindi nzomuha, nzomushingira umwana wanje w'umukobwa yitwa nde? Yitwa Akisa. Yesu abahezagire cyane. Hanyuma rero uyu Otiniyeli arakora ibishoboka byose acaragwana urugamba ararutsinda. Karebu acaravuga ati nta nkeka ngira ndaguhereza ico nagusezeraniye. Acaramuha umukobwa we Akisa. Yesu abahezagire cyane. Hanyuma rero Akisa amaze gushikira umugabo, n'uyu murongo tugira tuvuganeko. Hanyuma Otiniyeli aramubwira atumviriza, genda usabe so umubwire aduhereze itongo. Yesu abahezagire. Akisa acariyumvira aravuga ati naho biruko hari ico nobwira data. Yesu abahezagire. Aramenya neza hose yamurungitse. Yesu abahezagire. Aramenya ati ni mu gihugu cumye hari ico nkwiye gusaba data. Yesu abahezagire. Akisa ngo acava ku ndogoba, bisigura aricisha bugufi. Sinzi ko yapfukamye ariko yavuye ku ndogoba. Murasoma amaze kuva ku ndogoba, se wiwe acaramubaza ati mbega mwana wanje ugomba iki? Akisa caravuga ngo ko wandungitse mu gihugu cumye data ntabarungabire. Yesu abahezagire. Ntabarungabire n'iri jambo ry'Imana. Mbega bene data turafise data? Abafise data kiriza turaba. Yesu abahezagire. Abo yarungitse kumukorera kiriza turaba. Mani bahezagire. Ababona ko data yaturungitse mu gihugu cumye kiriza turaba. Mani bahezagire cyane. Akisa ngo ava ku ndogoba arashika hasi. Amaze gushika hasi, se wiwe aramubwira ati mwana wa ndabona ico ugomba.
reka nanje nkugabira. Yesu abahezagire cyane. Niri jambo ry'Imana numvise twovugana bene data kugira ngo dusabe data yaturungitse kumukorera, yaturungitse kumuvugira. Birakenewe ko hari aho tuva naho dushika. Mani bahezagire. Birakenewe ko umuntu aca bugufi agashika hasi. Data nawe ariteguye. Yesu abahezagire cyane. Data turafise, data turafise Imana. Mbarira uwo muri kumwe ati turafise Imana. Mani bahezagire cyane. Akisarabona ati naho biruko data yandungitse mu gihugu cumye, reka ndamusaba Mariya. Haleluya. Reka ndamusaba amariba y'amazi. Sacara muhamariba y'epfo na ya ruguru. Mani bahezagire cyane. Mana yaradutumye ngo tuyikorere, ngo tuyivugire, kandi by'ukuri turiko turaririmbira mu isi yumye, turiko turavugira ubutumwa mu isi yumye, turiko turasenga, dusengera mu isi. None bene data, ndumva twabwira data, ndumva twabwira uwadutumye akaturungikira amariba y'epfo na ya ruguru. Amena. Abariko barasenga harakenewe ko twongera tukabwira data akongera kutugabira. Abumva data yobagabira kiriza tura. Mani bahezagire. Tubwire data, abakozi tubwire data atugabira Mariya. Yesu abahezagire. Naya majambo y'ibina. Tubwire data atugabira Mariya. Mani bahezagire cyane. Atugabira Mariya y'epfo na ya ruguru. Ndabipfurije ko data yobagabira Mariya y'epfo na ya ruguru. Naya majambo y'Imana ngo acamuha Mariya y'epfo na ya ruguru. Yesu ariteguye kugabira umuntu wese ariko aramusaba aciye bugufi. Abumvise amajambo y'Imana mukayakira. Yesu abahezagire. Mana yacu, Mana we, turagushimiye cyane kuri Imana utanga Mariya. We urabona aho wadutumye, urabona abakozi wabatumye, ubagirire neza kandi utugabire mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abahezagire.